10. peatükk. Stagnatsioon. 70. aastad on mulle meelde jäänud aeglaste ning venivatena. Inimesed rohkem vaarusid kui käisid, rohkem pikutasid kui istusid. Ööd ja päevad kaotasid oma tavapärase mõiste, kuna vahet tegemata pidevalt magati. Inimesed tulid tööle, varisesid toolile ja jäid rammetult tukkuma, kammimata ning salkus pea kätte vahel kaisus. Müüjad magasid poodides, tuletõrjujad pritsumajas, miilitsad otse ristteel. Ning kui parasjagu millegi pärast ärkvel oldi, molutati seegi aeg maha, lösutati tugitoolides ning õhati jõuetul häälel. Koguni loodus hakkas aeglasemalt liikuma. Päike tõusis hommikul taevasse õige pikka misi, jäädes vaete vahel poolel teel jõngsatusega seisma, otse kui selleks, et hinge tagasi tõmmata. Kuu unustas end mõnikord terveks päevaks paistma ning lösutas otse päikese kõrval nagu peegel pilt. Puudele kasvasid lehed alles augustis ning ei viitsinud talveks alla langeda, ka ei võtnud mitmed kevadlilled vaevaks suvel närbuda ja õitsesid mitu aastat järje pannu. Loomad magasid, kus juhtus. Näiteks koerad põõnasid otsekeset trotuaari ning üksnes ohkasid tülpinult, kui keegi nende kehadele komistas. Jõed ei viitsinud voolata, meri ei suvatsenud lainetada ning kalad ujusid kaldale, keerasid endid rannaliivale kerra ja norskasid otse kui talveunes karud. Muide, karud ei järganudki enam üles. Käisid ainult mõnikord harva koopad, aga pissil endil koon põõnamises paistes ja kombardasid tagasi põhuunnikule. Säärane laiskelu sõi alguse Kremlist, kus võimuses Hruštšovi pensionile saatnud Brežnev. Päevad läbi vedeles ta pehmel diivanil ning kaks tatarlast lehvitasid laiade labakätega talle tuult. Vaikust, rohkem vaikust, pomises Brežnev aeg-ajalt ning KGB käis Kremli läbi ja arreteeris kõik äratuskellad. Nii nagu Moskva ees, nii Tallinna punarotid tagantjärele. Käbin kutsus kokku suure koosoleku, mille teemaks oli, kuidas tagada vaikust. Lärmi on meie ümber siiani veel liiga palju, lausus ta karmilt ning haigutas. See kuulus ajastu juurde, tuli haigutada, ka siis, kui untsu kugi polnud. Muidu lendasid kõrgelt kohalt, kes teab kuhu. Näiteks Vaino väljasega juhtus nii. Läks mööda üks päev ei haigutanud, möödus teine, suu seisis ikka kinni, no ja saadetigi meis Ladina-Ameerikasse. Presni vajal ei saanud kõrgel kohal töötada mees, kes ei haigutanud ega maganud poolt päeva oma kabinetis maha suu ammuli. Aga läheme tagasi koosoleku juurde. Vaikuse tagamiseks tehti mitmeid ettepanekuid. Vladimir Käo väitis, et ühed kõige kohutavamad rahurikkujad on igasugused masinad, eriti rongid. Aga kuna raudteliiklust päriselt ära keelata ei saa, tuleb vedurile pehmet sussi tõmmelda. Kõik plaksutasid. Aga tagumistest ridadest tõusis püsti vana Aleksei Müürisepp. Ta värises nagu huul hein raju ajal. Seltsimehed kommunistid, kõmises ta ahastav hääl. Mida te ometi räägite? Vedurile sussid, ei ja veel kord ei. Käed eemale raudteest, andke armu raudsele ruunale. Ta vahtis segase pilguga ringi. Vaadake seda maali karjust edasi. Seal on kujutatud vedurid, missugune ilu ja teie tahate säärase kaunitari sussidesse kängitseda. Selle pildi peal pole mitte vedur, vaid seltsimees Brežnev, ütles Käbin kuivalt. Istu oma kohale, Müürisepp. Ei, karjus Müürisepp, ma ei istu. Maha sussid, elagu vedurid. Ning siis juhtus ime. Parteimaja seinast kihutas välja kuldne rong, mida juhtis punapõskne, iseäraliku hella pilguga ingel. Sa oled palju kannatanud, mu poeg, ütles ingel pidulikult. Nüüd tule. Siin rongis saad puhata. Sulle on kupee valmis pandud. Müürisepp oli muutunud nii vaikseks, nii vaikseks. Sinised rõngad tema silmad ümber kadusid ja veeresid kõlisedes uksest välja. Vana raudteelane ajas selja sirgu ning astus rongi. Kusagilt hakkas kostma taevalikku muusikat. Kuldne rong haihtus. See oli unenägu, seltsimehed, ütles Käbin rangelt ning lisas juba lahkemalt. Kuna seltsimees Brežnevi õpetuse järgi on päise päeva ajal unenägude nägemine väga kiiduvar tegevus, autasustan ma teid kõiki tööpunalipu ordeniga. Saalis viibijad plaksutasid rõõmsalt ning seal samas valiti Müürisepa kohale uus mees, Artur Vader.
Vader oli ilmatu paks ja armastas üle kõige konjakit. Ühe silma asemel oli tal klaas. Selle võttis ta vahete vahel välja, valas valged kurge täis ning rüppas tühjaks. Vaderi napsuklaasis silm oli muidugi kavane pirakas. Mõni mees ei joo nädalaga nii palju vett, kui Vader ühe sõõmuga konjakit. Ega sina kunagi raudteel pole töötanud, küsis Käbin hiljem, kui ta Vaderiga kolme silma ühe napsuklaasi vahele jäi. Pole töötanud, mõmises Vader. Tahad, annan kikku. Ei, tõrjus Käbin. Ma usun. Noh, seltsimees Vader, jõudu tööle. Aitüma, poris Vader vastu. Kuule, kus siin see samune restoraan või miski muu letike on? Käbin juhatas Vaderile tee kätte, haigutas treenitult kolm korda Brežnevi, Kosõgini ja Suslovi eest ning jätkas partei kursile ustavana stagneerumist.